Bharat माता की, भारत माता की, BJP, BJP, BJP zindabad, zindabad, zindabad. Tipra Motha IPFT yakar ye BJP no phai. Chung jeni riphaimo khe arda se, chung pho koi boi boi khalo ye brao no asa khe tangso pho naijaha, brao no pal ri ye. Hing khe brao pho koi sal ni sal komairu komairu brouh pho kroi kha. Mane khe brao no pho hamya chaya le saja ya. Je brao pho brao ni koi mai mari brao mai yo chá wo. Hing khe chung jonosadharon le si ya khupo mai ya. Chánaima panda pho thuh ya, mainaima panda pho thuh ya, si ya. Hing khe tre pho thaiha le para pho pal kroi ja tangsong. Sang chu re tong ja phaiyong keha, Potho Ranjan, bung no keha pal la ye tang tong ja wo. Hingsong pal pho kroi, thangsong pal pho kroi, hing khe broisa brouh alai lama sao hing ya nai. Dala, sal bai hor bai somai le horja pho mai yo, aisuh pho mai yo, kaham pho tongmai yo, hamya pho tongmai yo, abo no pho saijo pho khe naiha, jrom pho sai naiha. Brao keha pho support pho khe nai kroi, support rinai pho kroi, abo bang ye brao no bera ye. Boro se thanngnai ha hing ye, aini je bkha wo uaingsouh ye, ang buktui zaga thanng khe phaimai thothok. Abo no asa khe ye ang phai ja ou. Skang pho le tma party yo tong no? Skang pho khe Tipraland. IPFT. IPFT. Hing khe taoh wo khe BJP yo phai ha. Ang brao no asa khe ye hing kha bai. Uaingsouh ye brao no sa phai de mai ja no. Lama hing chung pal jora phai de mai no hing ye asa khe phai ja ou ang. Nung khe buktui para ni? Ojan Pomotila. Deborani Tripura. To khakchang ha nung bo kau suhmo ni. Skang thero bo media channel no hambai bari khe. Ong khe bo ni pore yo bo media dei khe joto nai tongnai sara Tripura rajyo ni jonosadharon joto no khlumo. Ang sanai, aini bektigoto bepar wo ang IPFT ni bera ye tini BJP yo join khelai kha, se join khemo ni prekhite aini tamo karon tong. Skang wo khe nai di chung, ha bai jati ni hing ye Tipraland no tuikhouh tuibi ni hing ye sa chung no bul bujai ye, chung no eto dirgho bosor chung IPFT yo samung tang ha. Samung tangmo ni pore yo chung nai di tma man kha, IPFT ni kuno dol se kroi kha, kumuru, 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 ses porjonto khai sahang le tangmai ya ba. To, abo ni pasapasi chung gorib ongruk, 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 mungsa unnoti khe mai ya, IPFT tang ye. To, abo ni bagoi chung tini unnoyon ni mulok, unnoyon ni sarthe, elaka ni unnoyon khe ni baoh, jonosadharon ni pase bacha ye samung tang ni baoh chung tini BJP yo jogdan khe ha. Joto no khulum kha. BJP yo nung tong ye, ma kma jatma samung tangmai thanng ou? Ang BJP yo tangmai nai, tma tangmai nai abo ani mata kuno siya, chini joto upor mohol tong ou, chung sorba sorbi BJP ni ain no brekhe tong, bini guideline no brekhe tong, bini gothon tontro brekhe tong, chung upor mohol ni sorba sorbi ain no mani, chung bo kaisa aro no kormi gongoi, chung samung tangnai hinai bkha wo lakha. Nini sinimung khe? Ani sinimung Pothoranjan Tripura, IPFT yo, Youth IPFT ni Central AGS.